Никитина Екатерина Семеновна Амма оройуонун уонна Алтан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, орто оскуоланы уонна университеты туйгуннук бүтэртээбитэ, физико-математическай наука кандидата, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, өрөспүүбүлүкэ ыччакка политикатыгар туйгуна, Дьокуускай куоракка уонна Ил Түмэҥҥэ депутаттаабыта, Республика бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччынан үлэлээбитэ. Екатерина Семеновна элбэх общественнай үлэлэри толорор, ГТО кыһыҥҥы нормативтарыгар маастарга кандидат, хайыһарга бастакы спортивнай разрядтаах, ветераннарга спорт маастара. Эбин мин физкультурникпын дэнэбин. Үлэлии үөрэнэ сылдьан, общественнай үлэҕэ умса түһэ сылдьан, ол быыһыгар бириэмэ буламмын отон хаамай дьарыктаммыт дьарыгым хайыһар буоллаҕа дии. Студенныы сылдьаммын, секцияҕа барытыгар сүүрэ сылдьаммын арыт мөҕүллэр да этим. Холобура, хайыһарга тренерим Ким Степанович Золотарев Б. Никитина хайа эрэ спорт көрүҥүн таларыҥ буоллар диир этэ. Томскайга аспирантураҕа үөрэнэр кэмигэр СССР универсиадатыгар Саха сирин хайыһарга хамаандатыгар киирсэн Екатерина Никитина, Василиса Слепцова, Людмила Адамова, Пестерякова буолан күрэхтэһэннэр мэтээл бөҕөнү ылаттаабыттара. Екатерина Никитина көҕүлээһининэн 2013 сыллаахха Чысхаан хайыһары таптааччылар спорт кулууптара тэриллибитэ. 2014 сыллаахтан саҕалаан бу Саха сирин хамаандатын чиэһин көмүскээн Россия чемпионатыгар аан дойду кубогар хамаанда тэринэммит спорту хайыһары таптааччылар диэн кытынныбыт. 10 сыл устата барыта 12 күрэхтэһиигэ кыттынныбыт. Спортивнай клубтар икки ардыларыгар Кубок России диэн икки күрэхтэһиигэ кытынныбыт. Билигин Чысхаан хайыһары таптааччылар кулууптарыгар эдэрдэр 18 саастарыттан саҕалаан аҕа уоннарыттан тахса саастаах ветераннар бааллар, ситиһиилэр көрдөрүүлэр элбэхтэр. Дальний Восток, Россия аан дойду кубоктарын кыайаллар, миэстэлэһэллэр. Уон сыл устата барыта 75 мэтээллэри ылаттаатылар, ол иһигэр 18 кыһыл көмүс мэтээллэр хаһаайыттара. Екатерина Семеновна 1998 сылтан Өрөспүүбүлүкэ хайыһарын федерациятын салайар Россия хайыһарга федерациятын президиумун чилиэнэ. Онон дьэ бу биһиги Саха сирэ бу Россия министерствотын граныгар кыттыбыппытын биллибит расчетнай счеттаахпыт, бухгалтериялаахпыт. Ол аата мантан инньэ биһиги Россия президенин грана да буоллун, ханнык министерство грана да буоллун, Саха Республикатын президенин грана, биһи министерство грана буоллун, биһи кыттан иһиэхпитин сөп. Дьокуускай куорат уонна чугастаах улуустар дьоно-сэргэтэ кэлэн сынньалаҥнарын көдьүүстээхтик атааралларыгар Спортсменнар эрчиллэр бэлэмнэнэр түмсүүлэри ыыталларыгар куорат аннынааҕы Владимировка бөһүөлэгин мырааныгар хайыһар биатлон киинин туттарары туруорсар. Биатлоннай центр диэн мин ааттыыбын. Тоҕо диэтэххэ, хайыһар трассата баар буоллаҕына, биатлон эмиэ баар буолуохтаах. Онон онно тиийэннэр спортсмена оһуох дьон таах хайыһардаан дьарыктанан сынньанан кэлэн бараллара олус бэрт буолуо этэ. Кыһыҥҥы Дети Азии оонньууларын ылыахтаахпыт буоллаҕа дии. Екатерина Семеновна Никитина тэрийэр-көҕүлүүр түбүгэ үгүс, тапталлаах Сахатын сиригэр хайыһар спорда сайдарыгар боччумнаах кылаатын киллэрсэр.